Chomkhat in semtoh phot u hite. Mi ahung lut masang ahin. Neokhat ana semtoh phot inte. Nilhah pha, nangho jong nilhah pha. Jan pha in thot ho jouse jong nabonchauvin jan pha. Tuni lha a sei ding idea um le comment hin bol utin. Sei ding hi um hih jongle lha kichai ding kon hitan. Live hi ibol mun behseh lou jeh uva kahin bol thu ahin. Welcome back. Live comment ho hin sim masa nge. Live comment ho hin sim masa nge. Abul a hin pan ute. Tuni lha live hin view jouse nabonchauvin kajana le kangailutna salam kahin bol e. Pathen in damna eipeuvin, Kuki chate umna jouse uva thunoh lanoh tamtah um jongle, chuti lom lom a boina hahsatna ichung uva lhun hi umlou pet ahi kiti le kisei val lou maithei ahin. Live hi khatvei in sim lhau din jole houlimna chomcha nanei u hite. Jerry Khongthang nilhah pha, Mangon Haote jan pha, Sisei Haokip Boring te namsung hi, Mimin Haokip jan pha, Daniel Kuki Baite Pulun nilhah pha, Stephen Kipgen Official jan pha, Seimilin Kuki jan pha, Lamkhogin Kipgen jan pha sopi, ipi topic isei diu tam? Topic hi, tuni lha hi, nangho in sei ute, ti ho chu sei mai utin. Topic hi sei ding tam jongle, tulai hi, ipi hile, ipi pen chu kisei ding ham, ti chu kei jong kagel le, hiche pen chu kisei le, ti jong chu kagel doh ding pon. Hijeh chun comment um dungjuiyin nasei mai ute. Kamei, welcome back, sir. Kaminthang Kipgen sir, Lunpiun nilhah pha, damsot in natohna lam lam Pathen boh jing hen. Kipa um e. Roli Samte Sajik sir pa, gun lheh e, kipa um e. Thangneo Haokip jan pha, Lunkholal Kuki jan pha, Keminlal Lunkim jan pha, nilhah pha, Stephen Kipgen Official, oi pu hithei ding le news nan sim ji na hi, nikho kiti ho nan sei ji ho khu, eipao thengset hi ji le. Hiche hi eipao thengset a kasei ji. Eipao thengset a kisei teng le, Saturday khu kigin ni, tia isei le, Sabbath ni hi bou ve, ti ho um jin. Kibah louna neo neo um jeh ahin, kana ngah kit ahin. Kana bol thou nai, sempat ni Monday. Hitia chu nikho dungjuia chu kana sei ahin. Ahinla nikho thu ahi. Eiho hi nikho man dan kibang lou te hi jeh u hin, aboina um jin. kana mansa ahi vanga chu kahin ngah kit ahitan. Sese Haokip public meeting Kanggui langa kibol chu thipchet tah e, ipi ti ham, kingah lel kei MLA ho jao e ti jeh uva. Hiche hi public a lhadoh ding aphal lou dan ahin, journalist agache khat toh kakihou in. Ama chun public a sodoh ding hi aphal pouve. Hijeh chun kei jong kapang tapoi, tin aseiyin. Mipi het dinga hi imacha ahin phondoh lou dan ahitai. Seimilen Kuki 60 day jou phat le rally bol kit diu ham? Hiche hi tu tadin vang chu imacha rally ding thu kija pon. Kanggui a thu chu aban neo khat jop leu hen. Public consultative meeting. Public consultative meeting kiti teng le, public kiti le mipi ahin. Mipi homa meeting kinei ding dana chu program ana um ahi. Ahinla, ahinla journalist ho agache uvin ahile, journalist ho hi hung da phot uvin ti ana hi in. Ahoupi pa jong chun phamo asa lheh jengin. Ama jong hi senior journalist khat ahin. Public consultative meeting hile, public jah thei ding dola meeting kinei ding hilou ham kati na hile, adih nai, ti nei donbut uvin ahinla, hiche ikihounau hi mipi het thei dinga phondoh ding kigolou phot ahi jeh in, hung pan da phot tan, tia hi ana jol u ahi. Chutia ajol u toh kilhon chun, tua kasei sopi pau chu ana pang tapon. Kanggui public meeting chu media ho alutsah lou jeh u chun, mipi het thei dinga sei le sah ho imacha akiphongdoh thei tapon. M Songgel Community Hall muna chu chutobang gahna imacha umlou jeh chun, keiho jong kakalsong uvin. Thu kisei ho jouse chu mipi het dinga hin kiphongdoh ahin, hin kisodoh ahin. Kanggui a vang chu phallou hitah toh lhonin, amuna gapang ho tailou, gal a kona henom ho kihethei talou ahi. K Minlallunkim in ahin doh pen hi. Chassad lang ho dinmun seikhom ute sir pa. Chassad lang hi lungkham umtah chu hitan. Kho pumpi jong in ahan lhahpeh u. Tua hin Chassad gamsung hi inmun alai kit tauvin, lampi alai uvin, inmun alai uvin. Tuni kho chun video khat viral ahung che in, village authority ho lah a kona khat ahin, ama chun video khat in semin, Tangkhul ho thilbol ho chu ahin vetsah in, pohnat um lheh jengin, ahinla imacha bol thei nei pouvin. Hitia hi gam le go hi aban aban a hin chan ding. Mun khat a hi tihtom a hung kisetna ding hi naicha dan in umdoh tan. Apomo lheh jengin, nam lamkai hon hiche gelkhoh hen lang, ipi lo a hiche Chassad lang boina hi solution khat sem thei ding ham ti hi nam lamkai hon eigelpeh leu ti hi alhang mipi ho deisah ahin, aban an chalui te. Lalboi Khaute, Janpho, Japu nadam dam hinai mo tulai? Ei Kuki chate ipi ti hitam, imasang u neihin seipeh thei diu ham? Nam dinga phachom imasang ding u hi seithei tapon. Ipi hung soh ding ham seithei pon. political movement ibolnauva hi ipi ichan geiya itobanga ihung kimanchah diu ham jong hi het ahi, sei thei hipon. Hung lhun dungjuiya hi kimaitopi diu himai intin. Comment ho khatvei in simlha phot inge. Comment hi akisimlha ji lou le nommo sa loi um ji jeh in. Ngailutna neitah a comment hin bol ho hi gasimlha lou ding jong kanom pon. Hijeh chun aboncha kahin simlha ding ahin. Thangboi H Janpha, nang jong Janpha. KM Manlun, ipi thu hitam tulai hi na live kha hi ben. Ka live kha nai tu sot behseh nai pon. Ni thum ni li hidem. Kahet khel lou le. Sot nai pon. Khatvei vang chu live kana bol in. Ahivangin chu titah in live kabol kha pon. Hithei in lang hapta khat sunga hin live khatvei beh kibol le chu kinom ahin. Ahinla video achai le agei ji tan. Agei behseh le imut so jong um jin. Hijeh a hi atamjo hi live hin kibol ji lou ahitai. Jalai KS Sir, Chassad thu lam hin sei o. Chassad lang thu hi lhangpi khat in sei tauvin. Hichan chun ana phatsah mai utin. Mimin Doungel in jong Chassad kho thu hin sei o tin. Adang jong chu het be um deh pon. Tuni kho a video viral hung chena chungchang thu ho chu hin sei tauvin. Tangkhul hon Chassad gamsunga lampi alailut uva, in mun ding lentah JCB mangcha akhu u ahin. Ipi bol go hiuvem, veng thah sem go hiuvem, ahilou le government a kona itobang project um ham chu akihepoi tin, village authority lah a kona lamkai khat chun aseina video clip khat chu ina mu uvin. Hichan chu ana hisah utin, abana hin SN Haoneo Baite, kipa ume, kei jong kakipah e. Cindy Vaiphei, Sir Janpha, nangho jong Janpha. Eliezer Baite, nilhah pha, Sir pa, nangho jouse jong nilhah pha. Kamei, Sir, Kanggui langa KSO General Headquarter hon public movement thu aseinau chu itobang seilhahna anei u ham? Net kha am hin sei o, Sir. Hiche hi amun tah a gapang ho hi kidoh got le kihoupi thei nai pon. Public ho het dinga athan ding hi public meeting, public movement, people's movement chungchanga public meeting kineina, public het dinga lhadoh ding hi anop lou jeh uvin, abulin kasei tan, media ho ana lutsah pouvin, media a kisodoh pon, hiche hi, hiche public meeting chungchang hi ahe i um tapouve. Joylin Sitlhou, Sir Janpha, tuni lha news umlou ham? News aume, kahin lhadoh ahitai. Kahin lhadoh in, hijeh chun views kavet le 7000 val jep chu views um hita le kilom e. Notification hi khatvei vei le hung gei ji hin. Hijeh chun notification hung masanga hi channel a direct a lut uva, channel a direct a lut ding, video i meh leu, latest video chu achunga um thotho ding ahi. Hiti chun ana hol jing jiu te. Notification hi ngau le, aphat cha notification hung ji lou ahi. Eliezer Baite, KPI Inpi ho Muivah lamto a che jeh sei u te. Hiche hi sei a thing sei a boh dan in aum in. Ahinla, announcer pa thusei chu akicheh lou thu chom hi. Video clip ahung kitan boh teng le, announcer pan asei chu anunga ho toh ahung kijui dan a chu mipi hin ana lah kha. A video chu, a video clip chu alhing hile, Rongmei hon apeh u, Rongmei hon hiche seal hi apeh u hi ati jou a chu, amin phah haimil, Kuki Inpi Sadar Hills tia ahin min phah kit le, athusei chu hung kijom dan a um in, hiche hi hetkhel a ana um kha ahin. Ipi hen lang, a gift chu peu hen lang pelou hijongle, hiche kin gon a vang chu gapang ahiuvin. Agapan nau lim lah ho jong chu Meitei group a thang in, Naga ho group a thang in, eiho group a thang deh tai. Ken vang chu tu jingkah news a chun amai u vang chu kasel in, alim lom lom vang chu kahin dohsah poi. Thangminlen Doungel Chahsat khu a video hung viral chu namu ding ahi. Ipi lung nagel am, kei vang gal hi kipan masa tale, kitia min ahin pat masa in nga jiu hi igal lelnau khat ahi e. Chahsat lang hi kahepoi. Chahsat langa hi nam sepai jong umlou abangin, aum le la kihethem uvin tin. Chahsat lang eihon ipi lo diu ham ti hi mipi ho khut a um tapon. Nam lamkai ho, chule khutchoi nei hon, amahon ahin ngaito ding tailou chu mipi hon alona ji hetlou himai in. Hiche amaho khut in ahin koi jing u hite. Chahsat lang thu hi amaho kipat lou le alona ji umlou hitai. Sese Haokip, public meeting Kanggui langa um, ibola thipchet u tam, MLA ho jao jeh a camera media ho alutsah lou ham, YouTube a kive nom a nampi kihouna. Hiche M Songgel Community Hall muna public meeting chu live a akilha in, live louvin jong offline a thuseina ho, lasahna ho khonungin upload in kibol in, akisei, akisa ho jouse, chuche nikho a akisei ho jouse chu kin gona gapang lou mi jousen jong ina veuvin. Ahinla Kanggui a pa hi social media a kisuhthan lou jeh in, apang ho tailou in ahe tapon. Public meeting ahilona chu um tapoi. Chutia social media thanglou di thotho iti uva ahile, public meeting hilou ding, closed door meeting hiding. Confidential thu, thuguh laguh tamtah ahiloule strategy semna lampang, henlang ipi hijongle mipi hetthei lou ding, jatdang namdang hetthei lou ding ahi ahile, closed door meeting kiti henlang. Angai dinga lom, aja dinga lom ho bep in meeting nei henlang hile, apha jo dem. Public meeting iti thotho uva ahile, public hetthei a isodoh uva pha hilou ham. Vetsahnan, kholchilna nei ho, investigating agency ho khun, case thu tahtah ho jong khu kholchilna nei lai u, investigation bol lai u le khan, very confidential a um ahi. Koimacha mu thei hilou, koimacha het thei hilou. Ahinla investigation hung kichai a, court a charge sheet submit hung kibol teng le, court a lhun phat le public domain a um tina ahi. Public domain a um teng le nang jong na ngaichat na hile, chuche case chungchang a ahilou ahile, chuche case toh related na dei ahile, court a lekha na pe a, tia vetsahna charge sheet copy na dei jongle, ahiloule statement copy na dei jongle, ahilou ahile ikhat evidence kipehna ho, ahilou ahile thil jat chom chom na dei um ahi jongle, court a lhun nung le, public domain a lhun nung le, na kilah jeng thei ahi. Hibang a chun public meeting ahi ngal ngal ahile, public hetthei ding in bol leu hen deisah ahin. Public meeting ahi ngal ngal le, media koi tabang hijongle lut thei dingin bol u hitin. Chule social media sodoh nom ho in jong asodoh jeng thei dingin bol leu hen hoi lheh inte ti hi kadeidan kasei ahin. Kanggui public meeting hi ahe um tapouve. MLA vang ajao nai. MLA vang ajao uvin, abonchauva vang chu jaolou abang uve. MLA thum inei uvin, Kanggui langa. Ahinla abonchauvin vang ajao pouve. Amin jong hin seida jenge, ajao ho, ajaolou ho. Chassad lang ho dinmun seikhom ute, kei min Lallunkim isei tauvin, abana John MT Jousar Muvanlai Accord thu in houlim ute. Muvanlai Accord hi aphat alhing naipon. Phat ahung lhin dungjuiya Accord ana sem hon, itobanga pan hinlah diu ham ti hi, ina galdot diu himai intin abana Kaisei Kipgen, Sir pa nateh lheh tai. Adonbut jeh aumpon aban chaloi tin. Acid Ferry Sir pa Milong hon alamkai pau banner Suse a indirect eingoh u hi lungthah um lheh e. Ipi ti nagel em hin sei o. Tun lhah chun hiche banner chungchang a Mao Students Union Senapati hon thusoh bol chu kahin phong in. Ken kasei chu banner kitah chu eiho ngoh theina dinga amahon jong suhset thei u ahi ti chu kasei in. Eiho khelkhel in iga suhset u jong hilou maithei. Eiho in milong ho lungnopmo kha ding ikiven jing lai tah uva, eihon milong ho banner gatah khat chu isuhset diu chu katahsan lou hile. Milong hon lamlen chunga flag akhai u jong eihon kitham khalou, lah jong kilah lhahpi lou. Chuchu hile a banner eihon iga suhsetpi diu jong katahsan lou. Milong hon banner atah u chu milong hon suhset uva eiho hitia hi ngoh ding, themmo chan ding agot u jong hithei ahi tin nilhah news a chun kasei. Hijong himaithei. Ipi hile milong hon jong evidence imacha jong anei deh pouvin. Kuki ho tin jong amin phah pouvin. Ahinla athusoh dan vang chu ngoh khat chomso chunga chem hi me ti dan a athil ngoh chu kihe. Hiche hi lungnopmopi mi jan ham khat jong um ding katahsan in, hiche a sopi pau Tailou jong hi. Anggi King Chili Kips, hahsa le phat neilou suna thusoh nahin bol ji chu hinai in tin ahin thusoh chom jep ji e. Thusoh hi angai ho dingin vang chu chom a chom ahi. Video hi alhangpi a minute 8, 9, 10, 11, 12, 13 deh chet jong kahin sem um jin, phat ong um dungjuia. Video khat semna ahin kahin seisa jongle sei kit ing katin. Nidan li, nidan nga hi asao le nidan nga jong kilutsah ahi. News hin holkhom ding, ledoh ding, eipao a hin sutdoh ding, hin sim ding, edit bol ding, aban le YouTube a hin lhadoh ding. Nidan li le nga chu lut teitei. Hijeh hin video hi chom lheh jongle hup thei chan, thusoh lasoh poimo dehset ho hup thei chan hin kihup tha ji ahin. Na ngainom jeh uva chom nasah u ahi kahen, kakipah thotho in. Ahinla, veu hitin, chusanga sao joh thei jongle apha dehset. Ken jong kadei hi minute 20 beh hile ti chu kidei ahi. Ahinla minute 20 video hin semna dinga chu phat lhut a lut ding tina ahitai. Minute 20 video kasem ahile, nilhum a kaboipi ngai ding tina ahitai. Jingkah news jong chu sottah a kahin boipi ding, sun nidan 12 langa hun kahin lhadoh thei bep ding. Nilhah news jong chu, jingkah news kachai chai le kakipat jing lou ahile, nilhah a kahin lhadoh kit jou lou ding hi nalai. Anom hih beh jingin. Topic discussion ho, athu iga sim a, a topic amendment points ho iga jihdoh a. Hitia hi, tua live ibol vang vang, ihoulim le chu anom in. Chu chu thil nom tah ahi, boi lou in. Ahinla news akiti ding le, news chu news sim a sim ding ti hi ken kadei. News hi a hitia topic discussion dan a hin sim ding chu ken kana chepi lou jeh chun kabol nom pon. Bol jong bol thei. Hitia chu ibol ahile, a duration jong sao ding, aphat sao ding, phat tamtah kilu ding. Ken news a kasim sese khu discussion type a topic wise a kasei tho ding hile, minute 8 na ngai u khu, minute 30, 40 a kahin suhlut ding. Hitia kahin vel kol kol ding. Ol tah a ngan deuh a kahin sei ahile, tua kahoulim banga kahoulim ahile, minute 30, 40 chu lut ding. News a jangjel a kinot tah a isim ahile, minute 8, minute 9, 10, 11, 12 a kisim lha ji. Ahinla hiti ho joh chu nadei u jongle, tia jong chu bol thei. Chuchu hile kei a nom jo cheh ahi. A main points ho bou kahin jihdoh ding. Hints bou kakisem a, chudungjuia chu discussion type a kahin seilhah jing ding. Ahinla, news iti teng le, news chu, news reader hon news asim bang banga khu sim ding ti hi ken kadei khat hijeh ahi. Asim a kahin sim tho le, aphat hi lut sot ji lou ahi. Ngamneo Touthang, Sir pa nilhah pha, nang channel hi akiche in lunglut um e, kipa um e. Seisei Haokip, aguhthima public meeting kibol chu dihlou hitai. Over. Public meeting aguhthima kibol. Hiche hi sopi pau sei in. Ijou a kei sei toh kibang chet asei. Public meeting iti le guhthim umlou tina ahin. Public iti le, it should be public. Public ahi ngai. Ahilou ahile public meeting tilou ding. Closed door meeting. Ahilou ahile confidential meeting. Kit phat le mipi het thei lou ding, ahi thotho le public meeting hi ti da taute ti hi mi jouse deisah ahi. Seisei Haokip, North Korea gam abang ta e, public meeting kisana media kilutsah lou chu mipi alunghang atam e. Hiche media alutsah lou ho hi amin vang seida jing katin. Hichan chun ahin chai phot ute. Kamei, KSO General Headquarter ho hi ahi bou, hin sim lhung dang katin. SOM le KZC ho manchah katah ahi bou ve. Hiche jong hi lunggel suhto hiti a mipi ni mo seisei u le lamkai ho hi isuh thaset jiu in. Hijeh chun eima lunggel suhto maimai assumption ho hi ha seida utin. Mihem ahin, i lamkai ho jong. Hijeh chun alhinlel nau jong um maithei. Abolkhah jong tamtah um ahi. Abolkhah nau van kipapi utin. Alhinlel nau um kha, abolset nau um kha jongle hiti jo hen tia idei dan khat jo chu. Polite way ana. Hiti jo tale kadeisah uve ti khat chu eihon present ibol diu da jo ahin. Kam ngeilou, pao ngeilou, hiti ho hi lungset tah in manda leu hen. Nom um e. Helen Singson, kei gel dan in vang, haosa nam sepai, CSO, church leader, student leader, media ho jousen he hen lang, mipi hetthemsah jo leu kati e. Sir pa mo in mi amo im sang uvin, mipi hetthei lou, mipi movement meeting. Hiche mipi hi vang chu lunglhai umpoi. Public meeting kinei a mipi ho het dinga kiphongdoh lou kiti chu mipi ho hi koimacha lunglhai umlou dan ahin, hiche comment a kona jong hetdoh jing thei ahin. Abana Sasang Touthang, SoO thu ilah lai seuva ima ahilou diu hi sir, ahithei le UKNA khu hoitah a support ibol uva le kikhelna khat vang um inte, SoO ho hi government in apeichat vai dan u ahitai, Sasang Touthang. Hiche hi Sasang Touthang a kona comment ahin, abana Lhingboi Kipgen, he o nampi a dia pan nalah na hi kapahcha e, pon tho jing o, henge kipa me. Manggogin Kipgen, sir pa nilhah pha, nangho jong nilhah pha. Acid Ferry janlhah vela PR aso uva. Alemu toh chubang go uva, tuni hiche soh, tua chu ipi na ki welcome nau ipi hita. Tusanga ki welcome thu ho chu hiding dan ahin, sopi pauvin asei hi. Rameswar sir, Kim ho chun ipi angaito uva Senapati a che u ham. Hiche hi Kim hon kache pouve ti chu ahin. Hilchetna khat ahin sodoh uvin Kuki Inpi Manipur ho chun. Kuki Inpi Sadar Hills a konin vang imacha hilchetna jong kimu pon. Abana hin, Hechin Lunpu damsot o, kipa me. Helkhou Dimngel. Sir Lunpu, namdang hon einuisat u hi kapuna ji vale, sopi nang bou nahipoi. Kuki nam pumpi in ipuna diu ahi. KM Manlun, ahithei le live hi kimu bol jep le phalou ding ham. 9 PM lah a pan thei dingin hin gong o. Tua hi agei vale, henge adih e. Video kachai gei ji le live hi. Video kichai teng le ani neh le chomkhat iga tou le live hi hung gei kha ji tan. Chijeh a hi dei banga live jong hi kahin bol thei lou ahin. Rameswar, Chassad mipi ten, Chassad mipi ten. Makha ho kivetdoh vo, eimi tamna lah a che. Aman asei nom hi hiti dan ahin. Chassad mipi ho, eimi ho tamna lah a cheng vo. asei hi kahethem pon. Vitoli Swiu, nilhah pha, sir pa nang jong nilhah pha. Thangsei Hangsing Milong ho hi sugam jing thei di thingnoi hattah khat hung umdoh le kati e. Rameswar Mama in Burma News ho hin sei ji o. Tuni lhah jong chun Burma News ajaovin, jingkah jong chun ajaove. Hel Khoudim Ngel, Daily a banner kilah lhahna chunga eingoh u le evidence ahin peh nadiuva nothei le kati e. Eiho min aphah pohnau jong umpon, hijeh chun min direct a eimin phah lou ahi nana le, iga kikum lou, iga kisunat lou chu apha ahi joi. Anggi King Chili Kips news chu news sim bang banga sim ding ahi nai. Na news sim dan khel hi o. Achom e ti thu hin ibol bol jang pet pet a chu ahi e, thil bol kiti chu. Henge. Seiboi, sir pa thusoh sim hi achom asao aphabep seu ahi. Ei chutia chu angai hiuve, asao le asao ve, achom le achom e, tite ahiuve. Rameswar, UKNA ten haosapu athana thu chu ima umlou tam. Abana Hegin Songtho, sir pa Chahsat lang thu nahet lou ham o? Chahsat lang thu chu video clip viral chungchang thu in sei tauvin, sei kham kham in sei tauve. Joykim, namel alungkham namui. Acid Ferry, sir pa akhoh poi, nakiman phat phat le hin bol jin. Pautinmang Kuki, ipi dia keija chu nachop khup ji ham? Kamu hi Pautinmang Kuki. Hitia hin sei jiuvin, ken la live a hi kavet le kamu ji hin. Achung langa hi sopi nang a hi kamu pon. Pautinmang Kuki kiti comment hi achung langa hin khat jong aumpoi. Katol to ahin. Kamu poi. Nang comment hi kamu pon. Kachop khup poi. Kamu lou ahi, hiche comment kavet lah hin ajao pon. Kihethem u hite. Malsom Kuki Channel, sir pa, nathusoh bol hi YouTube a bou nabol ham? Henge, YouTube a bou kabol ahin. Facebook lang khu kaha lunglut pon, Facebook a jong hi lhadoh thei hinani. Ahinla Facebook langa khu hitobang news ho hi koimasan angainom lou ahin. Eihon Facebook lang khu veleu chun, eimi hi a koimi jongle, reels ho chomcha cha nuina thei ham, jokes ham, ipi ham hile, chu bou khu alhangpi in Facebook a khun ache deuvin. Hiti ho, news ho hi vang chu kakoi khan. A views hi 30, 40, 50, 60 ham u. Chuchu hile koimacha lunglut poi, tia chu kangah ahi. YouTube bou kabol ahi tua hi. Stephen Kipgen Official, Pathen in chihna le thepna thil hetkhen theina neipe jing hen lang, hung machal jing o, kipa ume. Sasang Touthang KNO hin, gel thei u hen lang, gal lamkai di khat, PhD a kilhen u le pha hilou ham tua. I PS pa vang khu ama PS ahi laisia, mi nuisi chan diu. PS pastor tabang khat PS a kilhen u khu adih mo vale, Sasang Touthang. Abana, Hegin Songtho, sir pa tua chu kahung lut ahin, velin hin sei kit o please. Chahsat lang thu asei ding ahin. Chahsat langa video viral chu hina mu uvin, chuvana jong chun, dang jong chu ihet dih pouvin. Video ahung viral na chun, Chahsat a kona village authority ho lah a kona khat chun, lampi kisuh thu ho le inmun kisuh thu Tangkhul hon Chahsat te gamsung hitia aban aban a ahin suh, ahin suh, ahin suh uva. Ahin lahpeh, ahin lahpeh, ahin lahpeh uva tua hi. Chahsat te gamsung kha neo cheh cheh jing ahitan. Aban an chalui tin. Rameswar, Chahsat mipi ten Makhan, Naga te khu kivetdoh uvo. Eimi tamna lah a cheng uva, deulou u ahi. Henge, ijo asei chu, Makhan ati chu kahet simdoh theilou hel in. Makhan tua asei pen hi, Indira Gandhi National Tribal University umna mun. Kanglatongbi chunga Makhan khu, tamtah achen jeh u khun, eimi bom lah a cheng hi vang khun, deulou hel in aum uve. Hiche khu kivetdoh uvin, lesson in nei uvin ti dan ahi sopipa hin. Malsom Kuki Channel. Sir pa, Chassad lang chu nam sepai ho akigo koima group i um kit lou dan iti ina. Hiche hi kahepoi. Logo GMR. Ulu nilhah pha, news sim lah a din, kei din, number one nahitai, masal jing o, kipa me. Tuni lha a comment hung kibol hichan chu ahin. Kachanga Kuki, Sir pa, nagunchu mong mong e. Kipa me. Igunchu jeh uva hi news jong hi aban isal sal jou ahin. Ipi hile, ibol bol hi gunchu jep jong ngai in. Hijeh a chu, lheh jongle gunchu tah le pontho tah a pan kila jing ahin. Hah vang a hah mong mong jing e. Nikhat thu hilou ahin. Lhakhat thu hipon. Akum akum a niseh a news ni hin kibol. Abang le events um a, eiho nam level a program um jongle kiche. Video coverage kibol, abang le interview bol dia lom le interview ga kibol a. Hitia chu phat ong kinei thing le pan lah thei dan dan a pan kila ahin. Thil nom vang hipoi. Tah tah kiti man ahi, kijom kijom ahin. Hah vang, hah mong mong e. Aban ahin. Hegin Songtho, kipa um e sir, aban seibe ding um hih e na, kalainat e. Henge, aban seibe ding vang umpoi. Ellen Singson, Chassad thu hi sir pa Naga ho hile eidem e che tauvinte, eimi lamkai khat beh in oimona asei theilou ham. Hiche vang chu ichan geiya kigo ham chu kahe naipoi. Janet, janpha, nang jong janpha. Malsom Kuki Channel, Kuki nam ngailu jouse beh in khat in kium tale nop um vale. Hiche hi Kukite boinau pipen hiche. Khat a i um thei pouvin. Kiloikhomna khat ahi thei pon. CSO khat in um thei pouvin. A CSO khat a um thei lou. Thingnoi khat a um thei lou. Houbung khat a um thei lou. Kuki chate kikhen nau hi abulpi pen hi Christianity ahung lut jeh ahi, kiti le kisei val lou ding. Christianity ahung lut masanga chun chihna thepna imacha jong lut lou ahi. Akhu akhu in, kilungtuh tah in, loitum sem umlou hel in, nang chi kei chi ti umna umlou in, jubel achep khom uvin, kilungtuh tah a. Nopni le kipa ni hijongle, hiti chun hinkho ana mang khom uvin, pu pa teuvin. Christianity ahung lut in, doctrine chom chom hin polut uvin, Baptist hin polut loi, Seventh Day Adventist hin polut loi, Evangelical hin polut loi, AG hin polut loi, doctrine chom jep jep, UPC hin polut loi, Catholic hin polut loi, hitia chom a chom hin polut ule, Western country a houbung chikim ahin polut le, missionary jouse chu ahung lut ule, missionary hung lut tam chan a houbung kibe, kibe, kibe jin. I Bible sim hovin jong, Bible sim tam chan a chu houbung thah hin polut, hin polut jin. A Bible sim chu manchah teina dinga houbung thah ahin polut ahile, len ding, lal ding, tohmun anei ding. Chijeh a hi houbung hi simsen lou um hitan. Houbung simsen lou, Pathen thu a kivaipoh nau houbung bon. Hijat chu um a, houbung khat a i um thei lou ahile, vangam kalna dinga Pathen i hou. Vangam kalna dinga Pathen kihou a, Pathen houte bon khat a i um thei lou. CSO khat in um te kiti jong chu thil hithei lou. Thingnoi ho khat in um hen kiti vang chu hithei lou dehset hi kit nalai. Houbung lamkai, houbung lhacha ho, kelngoipu ho bon khat a um khom ding nom lou chu, nampi in thingnoi khat a um khom sah ding, CSO khat bou hisah ding kiti ho chu ahah, ahah jing hi. Hiche hi eiho iboinau pipen ahi. Houbung lamkai ho jong hin asei u le, doctrine, doctrine. Doctrine in vangam nalhut ding ham kati nom. Doctrine a boi jo angai pon. Bible kijuisah angai in. Bible jui angai in. Eiho hin Bible a kisun ho khu, hoilai lai khu, idei lai lai iladoh uvin. Chuchu doctrine ahi tiu. Western country hon adei lai lai ladoh uva, doctrine thah thah, doctrine thah thah, hou thah thah, denomination thah thah podoh ho khu, eiho langa ahin lelut, ahin lelut le, amaho sei sei chu isei u ahi. Hiche hou thu hi pohnat um kasah in. Iti jongle hiche hou hi khat hina ding umpon. Hou khat ana hi leu hen, kikhenna jong umlou hel ding. Hou thu a denomination chom chom hung hiuva, hung kikhen uva kona hi, nam sunga jong kingailutna lhasam, kibung khenna um. Nangho, keiho kitina hi, hiche houbung a kona hung kipan ahi, kiti le kisei val lou ding. Ken kasei jin. Bible College jong hi atamchan a, Bible jil hi tamchan a hi houbung thah pengdoh. Kikhenna pung cheh cheh. Pathen natong nom ho chun Bible thu ahet dinga vang lom hi. Ahinla Bible jil ding jong hi God's calling chang mong mong, Pathen kouna chang mong mong hon jil hen lang, mabana toh ding tham ding holna mai mai a jil go hile vang chu kijil da ding le, ti hi kadeisah ahi. Bible degree chai ta, qualified ta, MTh, MDiv ho hin chai ta. Tohna amu teitei ding ngai. Houbung a tohna kila lou. Houbung thah hon ahin jol le, houbung thah chu hin polut jing. Tabang jong mi umda lou hi. Hijeh a hi ken Bible College jong angaipoi. Pathen thu lhangsapna dinga Bible College jong ngaipon. Pathen thu lhangsapna dinga Bible thu ihet le phajeng lou ham kati. Bible joh hi jui leu hen pha ding ham ti hi tuni lha a hi chomcha kasei nom hi. Hiche thu a hi separate a video khat kasem nom in ahinla, tua live a isei hin ngansi jeng ahi tin. Chule hou, eiho sunga hi houbung tam dan dan hi kasim sen lou, het jong kahet seng lou. I houbung hovin lhagao mangthai ding pohnatna jal in, hama paoma hetphah lou gam a missionary isol uvin, missionary tamtah isol doh uvin, lhaseh le sang tamtah ithot doh uvin. Eiho gam, gamthim ihi lam hi ihaimil tauvin. A in a um thei talou, a in a geh thei talou. Khamna thei jeh a, thingnoi songnoi bel a hinkho mang, leinoi a hinkho mang, mi dukan, mi sambuh lah a geh mai mai hinkho mang, mi dimset um hi. Hetkhah lou ho iboipipi sang uva, igamsung hi iboipi uva phajoi lou ham? Hitia vahthang le ho hi rehab center ho bang, houbung in, houbung tin in rehab center nei hen lang. Hiche rehab center ho ahin, hitabang vahthang le ho, a houbung mipi ho vetsahna in ECA houbung in, ECA houbung mi khamna thei bol ho hitia vahthang ho hi kichin tup hen lang, KBC in hiti chun kibol hen lang, KCC in kibol hen lang, Songthu Baptist in chuti chun kibol hen lang, a houbung, a houbung in, a houbung mi khamna thei a hitia kingolsah ho hi kivettup le phajoi lou. Igamsung hi phatah in semchai uva ahi teng le, kol le vai, hama paoma, gamdang a focus ibol uva pha hilou ham? Amasa a, ei in bon kisuhtup lou lai a, mundang gamdang hi boipiu hi phamo jep hilou ham ti hi kasei nom. Hiche hi thutah ahi, thutah a kisei le hin angaima ding hi mi tamtah um ding ahi. Ipi hile, icha inao hitia khamna thei a hinkho mang ho lhagao jong chu lhagao ahin. Kol le vai ho lhagao mangthai ding bou chu lhagao hipon. Christianity ihinau kum 100 val ta. Ituteu, ichateu hitia khamna thei a kingolsah a, melse tah a um. In le lou a um thei talou. Hiche loi lhagao hi iboipi joh uva pha ham ti hi houbung lamkai ho ikigel diuvin kadei in. Gamthim chu eiho gamsung ahitan. Kol le vai ho chenna gamsung bou gamthim ahipoi. Gamthim chu eiho chenna gamsung jong ahi. Gamthim imu nom uva ahile, hiche khamna thei bol ho umna mun lah a ho kave leu hen, apona gamthim ahi. Ikhosung u thim gam tan, insung thim gam tan, igam pumpiu thim gam hitan. Eiho gamthim kihi a, gamthim hon gamthim dang ho gasalvah ding kiti jong chu thil hithei lou ahi. Amasatah in eiho kisempha utin, eiho kisalvah utin, lhagao mangthai ding eiho sunga um sese chu huhdoh ding go utin, alhagao u huhdoh ding go leu hen. Aban le eiho jouse kichai teng ule, jat dang nam dang ho boipi ute, ti kasei nom. Hiche houbung thu le la a isei u chu chan chu hisah utin. Kasei banga chun, houbung jong hi khat a umkhom ding hi KCLF ho hin ana phut thim u ahi. Ahinla ajo lou u. Ijeh inem itile, houbung a thingap chang ngen chang. Houbung lamkai ho ahin, houbung mipi ho, amipi jong kiphalou. ECA chu apu apa gou a gel loi, KBC pu apa gou a gel loi. Adalhah ahile hithei lou jeng ding, hailel jeng ding kibahsah loi mi tamtah um ahi. Eihon, ichepi ho hi ahoi khat jong umlou chu. Houbung ngailut hi ina chepi masat pen. Houbung ngailut, phung ngailut, phung le chang ngailut. Hiche hi ipailhah masang seuva hi inam u machal lou ding. Christian hile hunsah jing ute. Hiche denomination hin vangam a eilhut lou hel diu ahi. Kibungkhenna bou eilhut peh u ahi. Atum atum a ikibungkhen uva denomination chom chom a ium uva ahile, kikhen cheh, kikhen cheh, ikikhen nau bou ahin. Hiche houbung ho hi thupi a gel lou. Houbung a ga kivetda ahilou le ga kinoise to ji nalai chu. Ijat um ta. Itobang mihem ho maimai chu ihoilai a i Pathen hou chu jong kitoh lou hel ahi. Houbung ngailut ipailhah ding u, phung le chang ngailut ipailhah ding u. Tua eihon kijil diu chu nam ngailut, nampi ngailut hi kijil diu ngai. Eihon a first di chu inukhahsah ding chu imasatsah u. Nampi ngailut ding, amasapen a koi ding chu anukhah lang tah in ikoi uvin. Aman lou beh, houbung ngailut, phung ngailut kiti ho chu amasan ikoi uvin, hiche dihlou hel ahi. Hichan chu ana sei u hitin. Abana hin anoi langa comment phabep sim inge katin. Tun lhah dingin achaina isah diu tai. Malsom Kuki Channel, KSO General Headquarter hi, KSO General Headquarter hi a, asunga Thadou speaking te bou um, tribe dang umlou chu iti KSO General Headquarter hithei ding ham o, datmo um e. Hiche jong hi kigel khamset ahi. KSO General Headquarter asunga ahinla, hiche hi ken hin seileng, hiche sunga hin KSO General Headquarter Executive lah a khun Hmar jong umin, Simte jong umin. Kahet khel lou ahile, state ni vang chu ka sure in, adang dang jong um tho ahi ti jong hi ana heu te. Office a kache uva chu kaga todoh ahin na, kahet ahin. Kahet chu kahin sei ahi. Kachanga Kuki, Sir pa nagunchu mong mong e, kipa um e. LN Singson, Mizoram a khu houbung jouse CCM mina umkhom uve. Mizoram ho jong chu kikhen tho hiuve. Presbyterian le Catholic ipi pi a chu um tho hiuvin, hijongle eiho bang lom lom lou hiuvin. Seven Day loi, Salvation loi, um tho uve amaho jong. Ahinla tua i sopi pau in asei CCM ati hi, amaho jouse kipunkhom nau hiding dan ahi. Hegin Sumlho, Sir pa, hou thu a hi ikitupna le ikikhentelna khat in vang um thei leu hen pha hijana. I pastor ho ham, ale CSO jeh ham, Hoiche hi len jo ham? Thangneo Haokip. Hin sem teitei o sir. Ka ngah lel val e. Ipi hin sem ding ati dem, hou thu tua ka sei ho chu asei mai thei hin. KCLF ho jong hi tumasa chun got chu ana got ahi. Ahinla eiho chu kasei banga chun, houbung ngailu te, houbung dalha theilou. Adalha ahile, asthma vei ho banga hailel jing khop hel dinga kigel jong mi um hi. Chuho jeh ahi, KCLF ho jong hi lolhing jou lou. Henge, tamtah seipou tin. Tua konin, houbung ngailut, hou ngailut chu apha in. Ahinla, houbung ngailut vang apha pon. Houbung ngailut, phung le chang ngailut, dalhau tin. Nampi ngailut, pan tau te. Tuni lha ihoulimnau hichan hi sau tin. Live hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu kaphongin, news jong ana ve jing u hitin. Gunchu tah in news hin kisei ho hi angai hon jong gunchu tah in ana ngai u hitin. Asei keima jong kachol lheh jingin, phat tamtah kisulut ahin. Chol le nanga hin kisemdoh news hi nam mipiten ina vet uva iphatchompi dingu, namsung thu le la ho ihetnau le jatdang namdang ho toh ikikahna, ikikah thu ho, thuse lase henlang thupha lapha hijongle ihetna dingu, gamdang mundanga het dinga lom thusoh poimo tahtah ho jong hin kicover jing ahi jeh hin, news hi phaten ana ngai jing u hite. Eliezer Baite mangpha, nangho jouse jong nabonchauvin mangpha uvin lang, damsel uvin. Nabonchauvin mangpha.